בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רס"ב סעיף ג' זאגט דער מחבר ילבש בגדיו הנאים וישמח בביאת שבת, א איד ערב שבת זיך טוט זיך אן די נייע שבת'דיגע בגדים און ער פרייט זיך מיטן שבת כיוצא לקראת המלך וכיוצא לקראת חתן וכלה, דרבי חנינא מעטף וקאי בפניא דמעלי שבתא, די גמרא ברענגט רבי חנינא האט זיך מעטף געמיינט אז ער נעמט די בגדים און ער גייט ארויס מיט די בגדים מקבל זיין די מלך, ואמר בואי ונצא לקראת שבת מלכתא, רבי ינאי אמר בואי כלה בואי כלה, דאס איז די מחבר די לשון הגמרא. זאגט די רמ"א וילבש עצמו בגדי שבת מיד אחר שרחץ עצמו וזהו כבוד השבת, אז ער זאל עס אנטון גלייך נאך דעם רחיצה לכבוד שבת, ועל כן לא ירחץ לשבת אלא סמוך לערב שילבש עצמו מיד. דא א צאנזער מנהג אז מ'זאל גיין אין די מקווה די לעצטע מינוט פאר שבת. דא שטייט אין רמ"א א שטיקל מקור צו דעם אז מ'זאל גיין וואס שפעטער. דא שטייט ווייל אויב דו גייסט פריער איז ווען דו קומסט שוין אריין צו די שבת ביסטו שוין די רעיון איז אז ער זאל קענען קומען מיט די גאר ריינע בגדים, די גאר ריינע בגדים זאל זיין שבת. אביסל אזוי אסאך מאל איז דא מאמעס וואס זיי רייניגן די שטוב. זיי זענען גרייט פיר אזייגער נאכמיטאג אין די זומער, אבער ביז ס'קומט שבת, קינדער איז קינדער, עס איז שוין נאכאמאל, מ'דארף נאכאמאל, ס'איז אזוי ווי משאר די שניי זאגן זיי, בשעת עס האלט אינמיטן שנייען, ווען עס געענדיגט דא, דארפסטו גיין נאכאמאל די וועג, ווייל ס'האלט אין איין קומען נייע, איז דא שטייט אז דו זאלסט טון אזוי ווי מער נאנט צו שבת, כדי אריינצוקומען שבת מיט די רחיצה מיט די נייע בגדים, און איינער זאל זיין גלייך נאך די צווייטע, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ח' ילבש, מען דארף אנטון די בגדים, וילך בהם עד מוצאי שבת אחר הבדלה. יא. ווייטער דער מושג אז האלט עס ביז נאך הבדלה, טו נישט אויס די זאכן פאר הבדלה. יא. אינטערעסאנטע זאך, ער ברענגט אז די לקט יושר ברענגט אז דער בעל תרומת הדשן האט נישט אויסגעטון זיין בגדי שבת ביז ער האט זיך געגאנגען אפרוען. יא. אבער ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן, ס'איז געווען א מנהג אין כמה מקומות גלייך נאך מלוה מלכה האט מען עס, האט מען עס אויסגעטון, אנדערע האבן געהאלטן אז ס'איז א כבוד פאר די בגדים אז מען נוצט עס נישט מער, איז ס'איז געווען די סטייפלער פלעגט עס אויסטון גלייך נאך הבדלה, איז געווען ביי חסידים געווען ביז נאך מלוה מלכה, און די פלעצער וואס מען טוט עס אויס נאך מלוה מלכה איז א חלק פון די פלעצער האבן אפילו ווען ס'איז אויסגעקומען מוצאי שבת סליחות און מ'האט געזאגט ביינאכט, זענען זיי שוין געגאנגען מיט די בגדי חול. כאילו ס'איז א סניף, נאך נאך הבדלה, נאך מלוה מלכה, האט מען עס אויסגעטון מצד די כבוד פון דעם שבת. מצד דעם כבוד פון דעם שבת האט מען עס אויסגעטון. אבער על כל פנים, מען זאל זיכער האלטן ביז נאך הבדלה, ביז נאך וישמח בביאת השבת. כל המרבה לכבדו הן בגופו הן בבגדיו הן באכילה ושתיה, הרי זה משובח, וואס מער א מענטש איז מכבד דעם שבת, איז איז עס א מורא'דיגע הוספה, מורא'דיגע זאך, צירונגען וואס ווייבער טוען אן, וואס מכבד דעם שבת, הן בגופו הן בבגדיו, איז מכבד דעם שבת, ועיין בסימן רמ"ב, דאס איז געווען די ערשטע סימן אז מען זאל לגבי די מאכלים פון דעם שבת, ובזוהר ובמקובלים הזהירו מאוד שלא יהיו שום מחלוקת בשבת חס ושלום, בפרט בין איש לאשתו, וכן מוכח בגיטין, גבי הנהו בתרי דהוה מינצי בהדי הדדי עיין שם, ס'האט זייער זייער ס'האט זייער זייער פוגם געווען אין דעם שבת, אז מען זאל נישט, דאס הייסט אז דו ווילסט מכבד זיין דעם שבת, דארפסטו מאכן באקוועם, א טיש האסטו צוגעגרייט, א שטוב האסטו גערייניגט, א מחלוקת קען מען נישט זיין, דאס איז נישט שייך. עס קומט אריין בשעת וואס מען זאגט אז די גאנצע אווירה זאל זיין אז ס'איז דא דא א גאסט, איז אז ס'זאל נישט חס ושלום נישט זיין קיין מחלוקת. כ'האב געהאט א משגיח איינמאל אין די זומער, זומערדיגע, וואס ער איז געווען א חסידישער איד, א ווארעמער איד, א געוועגטער איד, און ער איז געווען א משגיח אויף בחורים, און ער האט געדארפט מעורר זיין א בחור שבת, און ס'איז אנגעקומען לידי אז ער איז געווארן אביסעלע בכעס, ער האט געשריגן, נישט געקענט קומען צו זיך, איך געדענק עס ווי ער האט נישט געקענט קומען צו זיך, איך האב גענומען א ארבעט, אבער איך האב נישט געוואלט זיין א גוי, אז ווערן שבת אין כעס, עס האט אים אזוי צורודערט אז ס'האט געקענט פאסירן אזא מין זאך, יא גערעכט, נישט גערעכט, אהין אהער, אבער ס'איז עפעס א מין חילול שבת, אזא סארט זאך. אסאך מאל מ'דארף באמערקן דער נקודה, ס'איז ממש אין הלכה, דער נושא איז ממש אין הלכה, ס'איז דא אסאך מאל מצבים, יא, אסאך מענטשן, און ס'איז דא מענטשן וואס האבן צרכים, ס'קען ברענגען א מענטשן לידי, ס'קען אפילו זיין אסאך מאל ווען ס'איז דא אפאר חתונה געהאטע קינדער און די שאלה איז וואו זיצט ווער ביי די טיש. א אומבאטעמטע מצב וואס קען ברענגען לידי אביסל, אפילו קיינער שרייט נישט, אבער די קטטה אליינס, די די דאס איז א היפך גדול פון די שכינה קען נישט זיין דארט, דארף עס דארף עס מסדר זיין און נישט צוקומען צו אזעלכע סארט מצבים בכלל. סעיף קטן י', בקצת מקומות, אה, מ'האט גערעדט וועגן בואי ונצא, איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, מ'גיבט אזא פאר אריין, די גמרא איז מקשר אנטון שיינע בגדים אויף שבת, מיט בואי ונצא לקראת כלה צוזאמען, ווייל אזוי שטייט די, ס'איז איין גמרא, ס'איז נישט דא נאך א גמרא, רב חנינא, די גמרא זאגט, הוה מעטף וקאי בפניא דמעלי שבתא, ואמר בואי ונצא לקראת שבת, איז ער האט אנגעטון די בגדים און אזוי איז ער ארויסגעגאנגען, בקצת מקומות נוהגין לצאת מבית הכנסת לעזרה ואומרים בואי ונצא, ס'איז באמת א מחלוקת אין די מקובלים די אריזל מיט די רמק, די בואי ונצא, נצא פון וואס? די אריזל האט געהאלטן אז נצא מיינט טייטש, מ'דארף ארויסגיין, פארדעם. פאר דעם גייט מען אין די פעלד, מען דארף גיין אין דעם פעלד, און און דאס איז די גמרא און דאס איז די הלכה, פאר דעם קצת מקומות זענען באמת ארויסגעגאנגען, און ביז היינט איז די מנהג אין צפת ביי די אריזל'ס שול אז זיי גייען אין די חצר, יענע שול, ס'איז דא צוויי שולן יא, ספרדים מיט די אשכנזי שול, די אריזל שול, אז ביי די בואי כלה אפילו מען דאווענט אין די שול, גייט מען ארויס צו די חצר, ווייל ער האט גע'פסק'ענט אז נצא מיינט אזוי, אבער די אנדערע מקובלים האבן געהאלטן אז נצא מיינט פון די מצב פון ימות החול, ס'איז נישט דא קיין הכרח אז מ'דארף ארויסגיין אינדרויסן. ואנו נוהגין שמהפכין פניהם לצד מערב כשאומרים בואי בשלום. יא, און ווייל ווייל דו ווייסט מיט דעם אז דו ביסט מקבל די אדם גדול און דו גייסט כאילו ארויס פון דיין מצב און דו גייסט צו דעם. יא. וואס שטייט דא? מהפכים את פניהם לצד מערב. יא, איז די רבי ניסן קרץ האט געלערנט אז ס'מיינט נישט דווקא לצד מערב, נאר ס'מיינט די כניסה פון די שול. און דער כף החיים ברענגט בשם די אריזל אז ס'דארף זיין דווקא צד מערב ווייל דארטן איז שוקע החמה. און דער רבי משה ברענגט אז אפילו ווען די כניסה איז נישט בצד מערב, יהפוך את פניו לצד מערב. אבער וואס איז וואס איז דאס נוגע? אז דא א גרויסע תשובה אין הלכה וואס דער בצל החכמה האט געשריבן צו וואו זיי זאלן זיך ווי אזוי מען זאל זיך פירן אין אוסטראליע די מעלבורנער ציבור ביי בואי בשלום ווייל מען ווייסט אז מען שטייט פארקערט איז ווען דו דרייסט זיך אויס צו אנדערע זייט דרייסט זיך אויס צו מזרח זיי שטייען פארקערט איז צו וואו ווי אזוי זאל מען זאגן בואי בשלום דארט יא אבער למעשה פירן זיי זיך אז זיי דרייען זיך אויס אזוי ווי אלע זיי טוען וואס מיר טוען אפילו ס'איז פון די פארקערטע וועג. ווייטער, ונוהגין לעמוד אז ולעשות דוגמא כשמקבל פני אדם גדול, איז ביי בואי בשלום דער מושג וואס מען דרייט זיך ארום און מען זינגט און מען פאטשט, דאס איז אלעס ווייל מען וויל מקיים זיין די גמרא אז נישט מען שטייט אין איין פלאץ נאר מען גייט מקבל זיין. נהגו שלא לקבל את השבת ביום הכיפורים שחל בשבת, אז ס'קומט אויס יום כיפור שבת, איז די הלכה די מנהג איז אז מען טוט נישט די גאנצע בואי כלה, מען טוט נישט די זאך, רק שאומרים מזמור שיר ליום השבת קודם ברכו, ואפילו נוהגים בשאר יום טוב כשחל בשבת לומר עוד איזה מזמורים בשביל שבת, אבער דא טוט מען עס נישט. יא. סעיף קטן י א, וגם הנשים נוהגות, וואס איז געשטאנען אז מ א, דאס איז די רמא, די רמא האט געלערנט אז מען זאל אנטון בגדי שבת מיד אחר שרחץ עצמו, גלייך נאכדעם, זאגט ער וגם הנשים נוהגות קודם הדלקת נרות לרחוץ את עצמן וללבוש בגדי שבת ואשרי להם. אמנם בימים, ער וויל בעיקר אנקומען צו די המשך, בימים הקצרים, שמתאחרים לישב בחנות ואחר כך רוחצות ולובשות, ווייל זיי קומען אהיים שפעט, און זיי ווילן נאך אריינכאפן פארן צינדן ליכט זיך ארומוואשן, ובין כך יבואו חס ושלום לספק חילול שבת, לכן טוב להזהיר להם, מען דארף זיי אנזאגן שיקדימו לבוא, אז זיי דארפן אהיים קומען פרי אויב זיי ווילן נאך אריינכאפן לרחוץ וללבוש, וכשמתאחרת, מצוה יותר שתדליק כך במלבושי חול, מלבוא חס ושלום לספק חילול שבת. זעסט א חילול שבת, צינדן מיר נישט קיין לעכט און טון נישט אן קיין בגדים, מען טאר נישט מחלל שבת זיין, זאגט ער ואם הבעל רואה שמתאחרת, מצוה גדולה שהוא ידליק הנרות וישגיח בקטטת אשתו. א מענטש דארף האבן עיקר וטפל זייער מסודר. פריער האט ער געזאגט מען דארף אכטונג געבן שבת זאל נישט זיין קיין קטטה, און מען צינדט ליכט אלץ כדי ס'זאל זיין שלום בית, אבער נישט אויפן חשבון אז ס'זאל זיין חילול שבת. פון דעם זאגט ער אז אויב דו זעסט אז זי גייט עס מאכן שפעט צינד אן. איי זי וועט ווערן נפגע, אבער וואס זאל מען טון? אויב זי וועט גיין און צינדן שפעטער איז עס א שאלה פון כרת מיט סקילה. מצוה גדולה יותר לישב בחושך מלחלל שבת חס ושלום. זעט אויס אז משנה ברורה האט עס געשריבן דא מען זאל עס קענען אפילו ווייזן פאר די ווייב. מען זאל עס קענען לערנען פון אינעווייניג. מען זעט אז ער האט זיך האט זיך גע'ערגערט אויף דעם אז ס'איז דא עמי הארצים וואס ס'קען אנקומען צו אזא סארט מצב. סעיף קטן י"ב איז געשטאנען על כן לא ירחץ לשבת אלא סמוך לערב, היינו כשרוחץ עצמו מעט בביתו. איז אז דו מאכסט עס אזא קליינע זאך אין שטוב, איז אז דו מאכסט עס גלייך פאר שבת איז א גוטע זאך, כמו שמובא בגמרא לענין רבי יהודה ברבי אלעאי, עיין שם. זאגט ער אז אז ער האט געהאט אזא אזא טעפל אזא האט עס איבערגעגאסן אזוי חמין, אבל כשהוא הולך לבית המרחץ, בוודאי מן הנכון להקדים עצמו כדי שלא יבוא לחילול שבת, ווייל אויב דו ווילסט גיין די לעצטע מינוט, ער וויל מקיים זיין אלע מנהגים, פארשטייסט, ער וויל גיין די לעצטע מינוט, וואס עס שטייט אין רמ"א, אבער גייט ער מחלל שבת זיין, ווייל דו גייסט צו די מרחץ, איז דעמאלטס איז דא רחיצה מיט די גאנצע מצב דארט, ס'קען אויסקומען פראבלעמען, ובפרט בימי החורף כשהימים קצרים, ועיין לעיל בסימן ר"ס סעיף קטן א' משנה ברורה מה שכתבנו שם, וויפיל מ'דארף זיין נזהר אין דעם. סימן רס"ג, מי ומי המדליקים, ואם טעו ביום המעונן, ובו י"ז סעיפים. איז רס"ג איז א לאנגע סימן, אסאך אסאך פרטי דינים אין מצוות הדלקת נרות, און ס'איז זייער נוגע ווען א מאן איז נישט אין שטוב, ווער דארף צינדען, וואו דארף צינדן, פארדעם איז דאס א לענגערע סימן מיט אסאך הלכות איז זייער זייער נוגע, אנהויב, די אנהויב איז זייער די לייכטע, זאגט ער סעיף סעיף א' יזהר לעשות נר יפה, מען זעט אז ס'איז דא א מצוה, און דאס איז די ערשטע משנה אין במה מדליקים, אז מען דארף ברענגען א גוטע פתילה, גוטע שמן, במה מדליקין במה אין מדליקין, ס'זאל זיין יפה, ס'זאל זיין א שיינע ליכט. ויש מכוונין לעשות שתי פתילות אחד כנגד זכר ואחד כנגד שמור. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', יזהר, הנה עיקר הדלקת הנר הוא חובה משום מצוות עונג שבת, ס'איז א חובה, ומחמת הידור מצוה אירעו לעשותה יפה, אויב ס'איז א חובה און ס'איז א מצוה, אז אויב אזוי דארפסטו גיין און מ'זאל עס מאכן שיין, ווייל ס'איז נישט אנדערש ווי יעדע הידור מצוה, ועיין לקמן. סימן רס"ד, סעיף ו', דארטן שטייט אין שולחן ערוך מצוה מן המובחר ס'זאל זיין בשמן זית, און שטייט אין משנה ברורה דארט, ווייל אורו של שמן זה איז נמשך אחר הפתילה, זעט מען פון דארטן אז די הידור איז געשאפן ווען די שלהבת איז שיין, דאס מיינט נישט אז ס'טאנצט און ס'איז פארשווארצט, און ביי שמן זית קען עס זיין זייער זייער שיין. יא, די אמת איז מ'דארף נאך אנקומען דארטן, ווייל למעשה דער משנה ברורה דאס איז שפעטער אין רס"ד, דאס איז די קומענדיגע סימן, אז די מנהג פון אויך אנצינדן שמן זית, היינט די אלע ליכטעלעך וואס זיי פארקויפן, איז דאך נישט קיין שמן זית, ס'איז דא אנדערע פארקויפן געמאכט פון שמן זית פארגליווערטע, אבער די המון עם איז מ'קען צולייגן בשמן זית, אבער לאמיר דערווייל דא שטייט נר יפה, דא שטייט נישט דארף זיין בשמן זית, אבער דארטן זעט מען אז נר יפה מיינט אז ס'זאל ברענען שיין. ס'זאל ברענען א שיינע שלהבת. נר יפה ואיתא בש"ס, דזוכה עבור זה לבנים תלמידי חכמים, דכתיב כי נר מצוה ותורה אור, על ידי נר מצוה דשבת בא אור דתורה. די פשט איז אז תורה מאכט ליכטיג, און דו טוסט אזוי ווי השתדלות פון מאכן ליכטיג דעם שטוב אויף א ריכטיגע אופן, איז הרגיל בנר איז זוכה צו בנים תלמידי חכמים, ער איז זוכה אז עס זאל קענען ליכטיג מאכן די וועלט. ולכך ראוי שתתפלל, פון דא קומט דאס שתתפלל האשה אחר שתגמר הדלקה והברכה, שיתן לה הקדוש ברוך הוא בנים זכרים מאירים בתורה. וויבאלד אז זי איז זוכה געווען צו צינדן ליכטעלעך, און ס'שטייט אין חזל אז דאס איז אז דאס איז א סגולה, איז זי זי האט אמונה אין דברי חזל, בעט זי זי זאל טאקע זוכה זיין בזכות די מצוה. די עיקר וועג פון מתפלל זיין איז מיט אמונה, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט. אז די מצוה האט א געוואלדיגע כח און איך גלייב אין דעם. והדלקת הנר צריך להיות בכל החדרים שהולך שם בשבת. אה, א וויכטיגע הלכה אז ס'דארף זיין ליכטיג. איז למעשה איז אמאליגע צייטן איז געווען באמת מ'האט געלייגט ליכטעלעך נאך פון די שטוב, היינט פארלאזט מען זיך אביסל אויף דעם וואס ס'איז דא לעקטער, איז מען נישט נכשל, אזוי ווי ער זאגט ווייטער, אז על כל פנים דארף מען דארטן לייגן נר אחד אף שאינו אוכל שם, כדי שלא יכשל ביצו באבן. והברכה תברך על הנר שבמקום האכילה. די די ברכה זאל מען מאכן אויף דעם פלאץ. לעשות, א מענטש זאל מאכן צוויי, איינער כנגד זכר איינער כנגד שמור, ואם מעותיו מצומצמים נראה שטוב יותר שיקנה אחד יפה ולא שניים גרועים. אבל אזוי די צוויי איז שוין א מין א ענין, אבער די יפה איז איז א גרעסערע זאך ווייל ס'איז א הידור פון די עצם מצוה. יא, סעיף קטן ד', שתי פתילות, היינו כשהוא דולק שמן בנר. פאר דעם נוצט ער דעם שפראך שתי פתילות, ס'קען זיין איין כלי וואס איז פול מיט שמן זית און לייגסט אריין צוויי פתילות. אבער אם הדלקתו הוא בנרות אז ס'איז שתי נרות. נאך א הלכה מותר להדליק מנר לנר, ואינו מדליק שניים או יותר, ואין בזה משום ביזוי מצוה דכולן של מצוה הם, ווייל בעצם דו נוצט עס נישט פאר דיינע צרכים, דו נוצט עס פאר איינעם פאר די צווייטע, איז אויב אזוי איז נישט קיין בזיון אז דו טונסט אן די מצוה פון יענע מצוה. אבל אסור להדליק כיסא מנר של חול מנר של שבת, נישט צוליב דעם חנוכה ליכט, אבער משום ביזוי מצוה, ווייל דו נוצט עס פאר דיינע אייגענע צרכים. ונהגו להחמיר בזה אפילו אם כוונתו כדי להדליק בו נר של שבת נר אחר של שבת, די נר אליינס מילא, ווייל דאס אליינס איז א מצוה, אבער נעמען פון די מצוה פאר די הכשר מצוה, דאס נישט, ועיין בביאור הלכה. סעיף קטן ה'. אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור, ויש המכוון לעשות נר של שעווה משני נרות קנויים יחד, זכר למה שאמרו חז"ל, דזכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. ס'איז דא היינט אזעלכע? ביי יקנה"ז איז דא. אז ס'איז דא אזוי צוויי. נישט געזען. יא. ומנהג הגון הוא. אבל אותם האנשים שמדבקין אותם בשעת הדלקה סמוכים זה לזה, שלא כדין עושין. דאס הייסט, זיי האבן צוויי, זיי לייגן עס ממש צמוד, ווייל דעמאלטס, דאס ווייסן אלע, כי לבסוף מתחממות זו מזו, ונוטף השעווה על ידי זה וגם נכפלות ונופלות, ס'ווערט א גאנצע חד גדיא דארטן, ס'רינט און ס'איז נישט קיין באטעמטע מעשה, איז דאס איז נישט גוט. אסור להדליק נרות של שבת משעווה הבאה מבית תפלתם של אינם יהודים, ס'איז אזא מצוה הבאה בעבירה, אפילו באופן שמותר להדיוט. לאמיר זאגן טעכניש הייסט עס נישט תקרובת עבודה זרה, איך ווייס, כגון שביטל אינו יהודי איז דא א כח מ'קען עס מבטל זיין, אפילו הכי די גרויסע כלל הדברים איז, דו ווילסט עס נוצן פאר סתם א זאך, איז דא היתרים אויב מ'האט עס מבטל געווען, אבער דא איז אלעמאל מער חמור, אבל הכא אסור למצוה משום דמאוס, און דאס איז די גרויסע כלל אז א זאך וואס איז מותר להדיוט איז נאך אלץ אסור לקרבן. ועיין בפרי מגדים שכתב, דאם אין לו נר אחר כי אם זה, דשרי, ס'הייסט ער דארף נישט גיין מבטל זיין די מצוה, מכל מקום לא יברך על זה, ווייל ס'איז א סארט בוצע ברך מצב. ועיין לעיל סימן קנ"ד סעיף י"א, ובמה שכתבנו שם, דארטן שטייט אז אויב ס'האט קיינמאל נישט געברענט דארטן, איז לא נאסר להשתמש אפילו בבית הכנסת, ווייל ס'איז נאכנישט האט נאכנישט קיין נאמען. שוין.